Kvenfélagið Sigurvon á sunnanverðu Snæfellsnesi fagnaði á dögunum 90 ára afmæli. Af því tilefni var haldin heljarinnar veisla í reiðhöllinni á Lýsóli og kallakórinn Heiðbjört lofsöng konurnar sínar. Þá voru einnig heiðraðar 2 góðar konur og þeim þökkuð vel unnin störf í þágu samfélagsins. Við létum góða veislu að sjálfsögðu ekki framhjá okkur fara. Kvenfélög, á hverju voru kvenfélög stofnuð? Það voru stofnað sem hjálparfélög til að aðstoða þar sem hjálpar var þörf á heimilum, bæði verklega og efnahagslega. Þannig að konur tóku sig saman til þess að aðstoða. Já, aðstoða. Var þá ef eitthvað kom fyrir eða bara, eins og segir Já, bara ef það var erfiðar aðstæður, hvaða aðstæður sem það voru. Hvernig upplifið þið þessa breyting? Og við þekkjum náttúrulega hvorug okkar upphaf. Við erum ekki svo gamlar. Nei, þeir eru ekki nýraðar. En það er enga síður að það hljóti þegar við komum þarna 60. Og hvernig var þetta þá? Sko, þá voru nú flestir orðnir alveg sjálfbjarga. En það var samt verið að sauma og prjóna og miðla aðstoða á milli bæja hjálpa að þörf. Og félagið stofnað, það er komað saman 2. september 1928 að Elliða í Staðarsveit og undirbúa stofnun og síðan er það 23. september sama ár á réttadag sem er alltaf hefðbundur réttadagur í Staðarsveit að það komaði saman og stofna félagið formlega og gefa því nafni Sigurvon og hafa svo böggla uppboð. Hvað er böggla uppboð? Fengu gjafir, pökkuð inn og númerað og svo dró fólk númer og fekk svo pakka sem kostaði einhverja ákveðnu uppað og þetta gerði það til þess að mynda sjóð. Til þess að geta svo seinna meir, voru búin að hugsa hvernig þeir ætluðu að hafa þetta, að það er styrktu eina konu til þess að fara á hjúkrunarnámskeið eða læra svona, í Stykkishólm og til þess að geta hjálpað heimilunum. Og eins hafði líka réðu stúlku eða einhvern úr sveitinni sem var alveg til þess að hjálpa heimilum eða var veikindi eða var eitthvað, þannig að þetta var mikil hugsjón þá. Fannst þér þú læra mikið á starfinu og þeim sem voru fyrir í kvenfélaginu? Já, alveg heilmikið. Og var svona margt sem var komið skemmtilega óvart, þessi hugsjón kvenfélagana að hlúa að þeim sem eru veikir eða þurfa svona einhverja hjálp og eins fannst mér svo skemmtileg sem síður að halda jólatréskemmtun sem þá og er ennþá reyndar. Og öllum í sveitinni boðið og burtfluttum koma og þetta er kannski allt upp í 160-70 manna samkomur. Kaupfélagið stendur á bakvið þessar skemmtur og hefur gert síðan 1928 þegar það var stofnað. Ég skilst að það sé bara, ég sé þá gömlum fundagerðum að þetta hefur verið alveg frá upphafi. Verðið aldrei þreyttar á kaffistússinu í kringum þessi mannamót? Þetta hefur dregið svo mikið úr þessu. Að miða við hvernig þetta var? Já. Þannig að þið ráðið alveg við þessi partí sem eru núna? Ég man ekki eftir nokkrum erfiðleikum í gegnum tíðina. Nei, aldrei fengið nóga kaffipollum og randalínum? Það var einhvern spáð í það, að drífa það. Gengur ekki oft mikið á svona í eldhúsinu og svona í þessu bjókstri? Nei, við vinnum vel saman. Við erum góða vinkonur allar og þekkjast vel og þetta hefur gengið allt alveg svo smurt. Og þessar eldri kenna yngri og þeir koma nýjar inn, þannig að þetta hefur alltaf gengið mjög vel. Þið eru báðar svo unglegar og sprækar eitthvað. Er það kaupfélagið sem gerði það? Þú ert búin að vera að ferðast erlendis á fílsbæki og ég veit ekki hvað. Þú sér ekki högg á steini þetta? Ég veit það ekki. Sveitalífið það fari ekki svo vel með okkur. Bara verið farið vel með okkur. En það voru einhverja fallegustu stundir sem ég man eftir.
að ég var á heimleið af balli klukkan 4 að nóttu í sólskinni eða sólin var að koma upp og algjört lögn á vötnunum og kyrrðin algjör og fuglasöngurinn að byrja. Það var alveg dýrlegur tími. Það var allavega